Chua chun malai a lim sa te. Kipa in a leng ui genthei sa te. Ui genthei sa. Tuni, hitilai a mihing in program agon hilou, Pathen program a ikisuhto ho hi igel a hile, koimacha akiging i um pouvin. Val kahung chen khom u ahin, masanga HB Phaichaman kiti tua S Khomunnom taona mun a khun kana um khom uvin. Chate ho, chapang neocha cha ahi nalai uvin. Anu phone ne kithu hon in phatah tah in nunnem tah in chapang ho akhoukhah hon in. Tuhin chapang ho atamjo ho hin neh le chah hol thei tauvin, fel tah in hiti hin akipise um lou hel in akhang uva. Anu le apa te, anu le apa mai avegeh uvin, akalsong uvin, lungdam um mama in. Ilanga ahung cheng tauvin, kum 4 kum 5 masang jep a chun ngai aum hon in, hijongle hilai khu a amani jong panmun alou thei louva, khosemna hihen lang, natohna thamna hijongle amani panna ding tampi akul jeh in, khankho in hilanga hung cheng kit hon tan, keihon jong kahoh mama uvin. Tuni in ama hi, ni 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 thum masanga jong hi kakhosung uva abe tena, nao kipuina hi kiphun khom uva ta chu lhakhom akina lai in. Tu jingkah chun group khat le ni ahin athi tai ti hung kija ahile, kidang akisa mama jeng in. Khosung mite ho jong atamjo phel kahung u ahin. Amaho hi hilanga um u jongle, kum sot tampi mihing ngailutna dimsetna hing ahi hon jeh in, achenkhompi ho jouse uvin jong kangailu uvin, keiho khon jong hijeh a chu ahung thei sese hi kahung uva, kahung um u ahin, adalhah ho hi kavetna hile, mihing hina chu Pathen in pha asah a, ama hi kicholdo ahitan. Abana anu ahin, achate ho ahin, insung khankho le neh le chah nei le gou alamna diuva hin Pathen in insung hi phatseh in ventin, amaho jong Pathen a lhasam louva, atoh atham uva hi Pathen tilou koimacha leiset chunga dohdau hen lang, Pathen toh kivop jinga kalsong diuvin item uvin, tuni hin ama hi aleiset hinkho ikimunau diuva hi achaina ahitan, ahin vangam a chu ibonchakeiuva hi vangam alut sese chu ikimu khom diu ahi. Alut lou dinga, kivonga lut lou teitei chu la seithei hitapon, vangam a tonsot hinkem lou, thina um talouva chu ibonchakeiuva hilai a chu ikimuto diu hin, ama ngailutna le ama lhahna a thusei them kahipon, kahin sei ahin, seikhel lam le kingaidam u ti chan chu kei phat hitante, kakipah e. O Lhandampu, hallelujah. Gam jouse hi nanga ahi. Na thisan lun eisop thengin nanga kahi. Kanga e lungjin Jordan meijing noiya. Hung ding nahi ta em Pakai. Ka gam gentheina na tom e. Canaan gam le na nil ngai ken ka thing le ka nom e. Akah te, akap te akah hu thei dinga, akipah te kipapi thei nalai dinga tuni phat na jong thina chungchang hijongle lunghem ho, puldou ho, lhamon thei a, mipi tamtah ihung khom thei jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin lhun in, Pathen kathangvah in ahi. Thina kiti hi aumlou le, Pathen in phattheibohna u ahi ti hi, thina hi ilah diu ngai ahi ne. Hijeh chun thina umlou teng le chun thil kiti chu hithei lou ding ahin, Pathen thilsem a Pathen in thina um dinga thutep ahi jeh chun mihemte chu thina chu phattheiboh ichan nau ahi kit e ti hi. Lhasetna, lunghemna tamtah um hen lang, tahsa ihin uva ikivop khom jeh uva chu ilunghem nau, lhaset nau, inu ipa igeldoh nau, le u inao athi ho hinkho chu ikiloikhom jeh a chu, chu ipuldoupi uva ilhisopi tei diu chu ahin, hijongle thi kiti chu Pathen phattheiboh channa ahi ti hi, tuni phat na thah igeldoh diu ahi. Pathen phattheiboh nau ho ahi thina kiti hi. Hiche jeh a chu ithi soh kei diu ahi jeh a chu, hiche ho hi Pathen thutep ho hi isuhkeh lou diu. Mitheng Paul in vang, thi chu kei dingin hamphatna ahi ti chu. Hin chu toh kasona ding ahile, lhen ding joh kahepon, ahivang thi chu hamphatna ahi ti chu la. Athi chu, thi chu hamphatna ahi ti chu. Ithi teng ule chun, leiset gentheina le thil ijakai kitoh talou ding. Van khopi a, Pathen angsunga, nomsa tah a chamlhat tah a mithengte ho toh vaihom khom ding. Pakai Pathen vahchoi a hinkho iman diu chu, Pathen lhagao mite hon hoitah a geldoh diu ahi. Tuni nikho jong hi igel a ahile, isopau hi, ken vang chu pilhingset, atu acha te ho anei a, amou, achate ho, ji nei uva, atu geiya amu ahitan. Hijeh chun, mi palhingsetna thi ahi ti kakipapi mama e. Hijeh chun, tuni phat na ama thina ho hi, leiset hinga, leiset a hing hi jeh uva chu, mihem kiti chu, koimacha akingailu lou kium thei lou ahi. Hijeh chun tuni hin ama umchan ho hi, hinkho ama hi mi pontho tah ahi. Kei hetdol tah a chu, aneo a kipat na ama hinkho hi kahetna tamtah um ahi. Mi pontho ahin. Tuni chan a jong jan hi lungchang chu, hilai a, Khuphai lei lai a kakihoulim hon. Phai lei a khu, alu ho, ankam ho, athe a ngakul asem a, hoitah a bulhingset a asem hi. Chimun a hung chu panga ho, aneh a, atohsah a, ahi chu kakihoulim hon a, kei jong kapah ta mama ka, kathangse leu ahi. Hijeh chun ken jong hilanga khu, kalou a khu thil kagabol. Ankam themkhat kathe le, ahi ti a chu kache le, kakimuto hon le, hitia hi um dinga kana ginchat lou hi, damsel ahi. Ahijeh chun mihem iti chu hi, eima gel dan a hinkho um thei lou hi. Pathen hinkho neipa na, Ezekiel themgao lekhabu langa kivet na le, hinkho jouse chu kei a ahi. Aman atep nikho ahi a chu Pathen in hinkho chu eiho hinkho jouse jong Pathen a ahi a chu. Tuna, vaisopi pau, nama jong, athina ding nikho chu, aman ahet lou hile, eiho jong het lou hilou, Pathen in vang atepsa koipi chu. Hijeh chun tunia hi hung hi chu na. Hijeh chun, ilunghem diu, ipuldou diu, ihin lai uva kivop khom u hijeh chun. Hijeh chun, ijakai chu, mihem dinga chu, lunghel lou jing lou, kah lou jing lou jongle, thi ding ahi ti chu, igel lhah diu, mihem kiti chu kithi ding ahi. Hijeh chun, Hichan geiya chu eiho in ahinna thei ding ijakai ibol uva, ibol doh thei lou ho chu Pathen khut a um ahi a. Asempa Pathen adei bang banga ahi, asemna toh thina ding nikho abolpeh ahi a chu. Tuni nikho a jong eiho in ikiloikhom nau ama puldouna, insung mite, la u nao, u le pai hon igache khom uva, chu jouse Pathen program ahi ti chu ihet diu ngaiyin, vannoi leiset a hin mihem kiti chu, thil jouse ijakai hinkho jong asot, asao, achom um ding mong ahi ti jong hi gellhah masat ding ahi. Chun, hen hi, mi phatah ahin, ama hin, hoitah in thil ijakai phat jouse a jong, hiche lhang a jong kihol a jong, ipi ipi ham akibolna jouse ama hi alamkai langin apang jengin, lou lang thu ho hihen lang ipi hijongle, tui lam thu hihen lang ipi hijongle, lamkai a kaman jing u ahi ama hi. Hijeh a chu kangaito le ken jong kapuna maman, tujingkah chu kidang tah kagel le. Kanu vin, he he na, aum tahih ati chu, kati ja leu ahin. Kin tah kahet lou jeh chun chubang hi igel a hile, mihem hinkho hi ipi ham. Kingailu tah hinkho man ding ahi ti jong kaseidoh nom kit in. Leiset chunga hi, ji ngai chiu thai ni thi kihelou. Pathen ngailutna mihem jouse hi kingailu tah hinkho man ding. Insunga jong iji tah toh kingailu tah hinkho man ding. Ikhosung, iveng sung hen lang gam chom chom, u le nao, tu le cha hen lang, hijongle leiset chung hi tu phat hi kingailut phat ding tah, phat hoitah ahitai ti chu hoitah a igel diu ahin, hijeh chun ingaito le Pathen in hitobang phat ho ipeh ho hi aphat ahi ti chu, ilungnopmopi lou diu, thina kiti chu umlou le mihem dinga lungmon um theilou ahi jeh chun, hijeh chun, Pathen in kahin seidoh ho jouse, seikhel seival lou kingaidam utin, achan chung hitante. Hello. Ngai te diu chomcha sei ta ding. Tuni hi isopi pau, Pa Seikhohen jeh a ikikhop u ahin, aman eiveisan dan u hi, kin le bonga ginchat lou pia eiveisan u ahi jeh in, aja jouse le ama ngailu ho jouse hin akipuna mama jengin sei jeh jong akihepon. Kin dang dang kinei a, athu kijah phat na hi kin dot a, hilang hi hung kidal ahin, ipi kibol thei hijongle, achaina keiin amaiso beh kimu hante ahi hung kahi in, dindoh lou ding kati le, kahaosa pouvin jong seita kati le, keima hi na vilvil a kaseidoh lou le kalungnop mona ding, keima kakisih dandan ding, kahinkho sunga kapohgih ding khat kanei jeh a, ama thita jongle, idalha ta jongle, ama chunga kakipana thu ho hi ahing lai chang ho kom beh ahi kasei nom ahin, ihet ma bangin ama hi khankho neitah ahin, aloinu, isopinu jong hi kam ham dan, pao dan, achih dan hon hi, Pathen in jong amani khelkhel asuh ta khu banga hi, khankho thema um lhon a, thusei ji, lasah ji het lhon khu, kum 10 val kahung kipol u hin kahedoh in, amani hi ahin dan lhon hi exemplary khat in kagel in, hiche na chungchon a chun mi jouse chunga aphatna ahoina ho chu thil chom hitale, tuni khailhah thu kasei nomna hipon, ipu ipa jong athi ni le akitom in kihan lai jin ahi, tulai jong akibol ngei behseh tapoi, hijongle kasei nomna khat chu akhankho tho hi, ama hi nam ngailu ahi, insung ngailu jong ahin, hia chu kasei nom hi. Ama hin Insung angailut dan dan hi kei hi la dongman a Churachandpur lai kahung ahi. Suhna ding theilou a. Ama hin kanaopa hi ti hi masanga jong Lonpi gam langa jong ana um, khankho nunkho upa jep tia hi. Haokip sunga neo pen kihi jongle, atel lang sunga dinga chu upa pen ahi jeh a chu, amu jouse hi asopi a ana gel. Ken ama kahethem masanga hi aman eina lungset jing ahin. Hijeh chun akhankho tho dan ho chu thil dang dang sei jou lou umin, hiche lai khoa jong hi nalungdon behseh le hung chengin kei toh hin khom tate tin. Kachen nom lou vangin kakiphalam in khatvei kahung vil ahi. Hiti chun akiumin ahile, kei hi khatvei hi gimnei tah in kakisukha in, kathi toh kanai toh, kabepa in ahin kaum tan ahile, kijansah phai la kache le, alha thum lhing dih chet kahung um le, hiche kah a hi kaloinun eiumpi kit, kanao neo pen jong chu che thei mei mei chu kabenun eivetpi. Tu tah in bu jong aha neh nom lou khu, neh thei ngan a kana vah u. Hitabanga chu genthei tah a kana um lai tau hin, kei hung lhun ding chu ngah louvin ka upa hin khankho ana bol in, kabepa jong chu koi chom ahipoi, in kum mama ahi nai. Hijongle insung che dan a hung kivet le, anaopa te insung kahi uva, ama upa ahi jeh chun, abol thei lom jong ahi jeh chun, kei jong eidong poi, het jong hetsah lou, hiche kasei phat le kalhi suh nom ahi. Akhankho thepna hi, tu jingkah jong ikikan chom tabang, amun a kalhun lou le hithei lou ding tabang hi kakigel ahi. Angailutna hin ikai tabang in umin. Chua hin aman hiche insung thi in eibolpi in, kabolpi jong hiti pon, ol in kabenu mama, kabepa mama in eiseipi phat in, kipa thu akoma kaga sei in. Kahin sung sia kasuhmil lou ding, kasopipa hin, ka upa hin, tunia kidang tah a aman phulou helou a eidalhah u hi kagel le, i um behseh in. Chomkhat kachen sung u jong chun, ama hin sopi le u le nao, nam pumpi a hi koi pao, koi pao tho tilou hi. Chomkhat kachen sung uvin, HB Phaicham kana kiti lai uvin, a in a hin mi lhung lhung jing in, thu kho um jongle kisei in, hitabang chun kikhopna khat jong ahin, abol ho hi, hilanga umlou kah a khulanga bol jong aumin, hilanga bol ho jong chu kahe tapouvin. Hijongle keiho toh kaum khom sung uva aphatna ho hi, athohhatna ho hi kangaito le, tuni hin mi phatah khat ilah uva ahung chan jom jing thei ding mi khat in matah a eidalhah u hi, Pathen tepsa hijongle mihem lunggel in akipuna in, hichun kapohnat hona chunga hin, kapohnatna kaphongin, insung mite, chate ho hin, ka unu hin, nangho jong tu le cha mu jong ahitan ama hi, nangho jong kilhem uvin lang, Pathen a jong kingam u tin, ka haosapu sei bangin, chule tunung tuma jongle napa hin lai bang banga insung hina manglou hin kilungset jing u hitin, lungneo pute, khankho jong aman aha tho dehset tabangin, eihon jong khankho itho diu hin, ikho veng toh ahiloule gal le kang a kium jongle ikilungset nau umsah jing utin, chule ama in dalha ta jongleu, hiche insunga um cheng cheng ipau, isempau Pathen in insung mite ho umpi jing tahen, kakipah e. La toh thu in halbe diu hintin, program hi seima bangin ganglam chun ana hung thei le hoi di dan ahin, ahinla ana program sem ho hin ana gei jep jeh uvin, chule hin program geitah in ina chang kha ina mu kha uvin, ipi jongle ahung lhun tah toh lhonin program ho ikimanchah na diu neokhat hin phung lhang kate. Akehsa Pu Seikhohen Haokip, kum hi 59, vuiliamna kin go. Aphat hi seima bangin pung 2 hiding ahin, amun hi Pa Seikhohen in mun, P Galjang. Minister Pastor Lhunkhongam Haokip, Pastor KBC Gambih number 24. Phat vop ding, Pa Lenkholal head deacon, keima kahitan. Phat pat taona hi, Pa Ngangam houbung secretary pa in eipeh uvin tin. Aban le houlimna hi, houlimna hi hung kilhah diu ahin. Hiche hin hung kigol banga hi ina lhah diu hin tin. Akhatna hin pute hung hin tin, anina VA te, Village Authority ho phat hung um in tin. Chule houbung le department ho hung hin tin. Athumna dinga chun gambih ho, koipen in phat ahin lah diu ham vang akihepon, gambih ho phat napeh diu ahin, chule insung mite, alina dinga hin insung mite in phat ahin lah ule, minister pa phat, pastor pu in aphat, in muna kona lhahdohna le vuilimna lhan muna kin eimanpeh diu ahin, hichu alhangpia chomlam tah a tunia ikimanchahna diu iga pon u hin tin. Athusim a chun iga vena hile, thusim lah chom aum talou Pu Seikhohen hi late Pu Phutkhotong Haokip le late Pi Veikholam Haokip, Laigilga pasal lah a athum channa ahin, ama hi 1967 kum in Pi Galjang Vangkho a ana peng in ahi, ama hi 20 December 1988 kum in Pastor Khuppao khut a baptisma ana chang in, chule 1988 kum in Mistress Ningkholing toh ahung kicheng lhon in, Pathen goupeh chapa nga le chanu khat ahing lhon in, chule ama kontute pasal khat le numei nga anei jin, chule aminpu tupa li anei jin ahi. Ama hi khosung le houbung sung tu le cha ngailu tah mipa khat jong ahin, chule Pi Galjang houbung phutdoh lah a jong ana pang ahi. 3rd January 2026, 6:20 AM vel in angailut, aji acha, atute, chule insung mi, houbung mi, khosung mi dalhan, Pa koma choldo din ache tai. Achate hi, akhatna Tongtinsei, anina in Hominthang, athumna Lamjaneng, alina hin Lunkhosem, angana Lalminlun, agupna in Thongminlal, atute, ama tu mongmong te ahin, Hengoulen, khatna chun Hengoulen, nina Lhingneithem, kasim khel. Khatna Hengoulen, nina chun Lhingdeikim, thumna Lhingneithem, lina chun Lhingchunngai, ngana chun Nara Emhoi, gupna Ningjonlhing. Amin lou ho, khatna chun Henkhothang, anina Henlunlal hiding ahi chi. Henlunlal ahin, athumna chun Henlinsang, alina chun Hengoulen. Hicheng chu tutua dinga ama minpu ti ding tan tin, chu program ho iga simlhah ho hichan chu hin tin, isei ma bangin pastor pa jong hung naipon, phat jong hi vat mongmong nalai tho ahi jin, lasa toh houlimna nom nei um ahi jongle phat ana hong peu hitin, tuin la ana sa kit u hitin, houlim nom nei um ahi jongle kiphalam lou la, phat iman thei u hi ti chu avel a kahin hetsah kit ahiuve. Nilhum ngailou Zion khopi. Kana chengin 2099 kum hin chulai khu hi kana dalhan. Chulai khu a kana chen sung hin, inchen khosah, hinlang neh le chah hol dan hijongle, ama hin ilamkai a, ama toh hin kahung kitho to peh hon ahin. Ahin, 99 kum a, chulai ka dalhahna Vengnom ka lhun jou, phat chomkhat jou 2006 lah hin S Khomunnom ma hin ka hung cheng kit in ahile, ama jong S Khomunnom mun hi ahin jon in, chulai chun ka hung cheng khom peh kit hon in, khankho nunkho hihen lang u le nao toh kikom tona hijongle ijakai hi ama toh hin nilhah seh tabanga kikholai len jinga, ahita chu ana kibol jing ahin, be dinga ken kahin matna hi sot nailou ahin, ka chate ni, numei teni kilhahdohna ding, jineina ding kin hoa hin ama hi kan mat pan ahin, ahin hiche masang sea jong hin ijakai ama toh hin insunga hahsatna hihen lang kin le dong um jongle aman eikithopi in, khankho nunkho kiti hi kei hin kahet tam lou jeh in, ama hi kana kidoh in, ama hin khankho che dan jong hi ahe mama jingin, alung jong alen in, mi ngailut dan jong athem in, ilunghanna tahtah ho isei jongle ama hin, ipi ti sei diam, anopna lang tah, ilunghan louna ding lang tah khun, daicha khat khun mi ahil in, ilung hi, ilunghanna ding tahtah dinmun hoa jong hi, ama toh ikihou teng ahile, akipi sohdoh poi, thil aphalang joh in ana kichepi jin. Mi lunglen tah le khankho hetah ahin, ka chate ni, numei teni, jineina kin a jong hin ijakai aman le ka benu hin pan ala hon in, chate, ma chate ti tau tin, ka chate ho jong hin nasatah in pan ilahpi uvin ahile, ka kin ka dong ho hi amaho jal in jumna thei le mi lah a molphouna thei ho hin nasatah in eipanpi uvin. Ka gel ahile, i um kasa mama jingin, tuni nikho hin jingkah kei jong kahung kithodoh, dukan lang kache got le, mi min in phone in bol in ahin sei in ahile, kidang kasa mama jingin. Ajeh chu 29 December tarik 29 nia chu, ka tute an pui u chu, tute ho vangthumpehna program khat ka mang uvin, ka kho uva S Khomunnom a chun. Chulai mun a chu ama le ka benu hin kin le dong ho jouse ichaipi uva, kum thah jou le khatvei nom in toukhom kit u tin hiu te. Ipi hile i um umna kum thah nom in mang phot u tin, kum thah jou le khatvei kisukhom kit u te tia hi kivailhah kahiuvin. Kidang kasa mama jingin, chahin. Ahile, gel ding jong akihepon. Koi kou a koi toh kilhon ding ham jong ti jong chu lunggel akinei thei tapon. Agana gangin ken jong hin, chilang chu dal thei chana hung kidal jeng ahin, bol thei ima jong akinei pon. Hijongle Pathen in ama ana bei ta jongle, chate ho, Seiboi hin, Haomin ahin, naote dangdang ho ahin, lungmon aum lheh uvin, afel thei lheh uvin, anu le apa banga, amaho jong hi apa banga khankho heng ana hiuvin, kavetna hile kalungmonna khat jong aumin. Tuni hin, kabepa hi, kei le ka insung miten jong, kapuna lheh uvin. Pathen in amaho hung khom ho jousen jong, insung mite mabana inchen khosahna diu le, insung mite pa khel a ajah thei diu Pathen anei theina diuvin in, ahung khom ho jousen jong, taona uva geldoh utin, Pathen in hiche insung hi, ahitin jong lhaso louvin umpi jing tahen ti chu kahin seinom e, kipah e. Hello. La khat le ni ana sa kit u hitin, phat mang ding jong aumin, phat mang ding ho hi keima in ka Tuni in sah le lhanga, jet le vei a u le nao hung kalsong ho, laiya i sopi pau, i loi pau, i ngai tau in eina dalhahna chung uva hung kalsong ho jouse nabonchauvin Aman le ima sei thei tapon, ama thakhel in ngailut salam kahin bol uve. Tunin tamtah sei ding jong kahepon. Ama hi miching ahin, ti jeng u tin. Quarter a chomkhat achengin, quarter a pat in hilai hi ajon kit in. Quarter a na um joh hi nom jo lou ham kati le, hilai khosung hi suhtup ding am jeh a lai hi ajon a, akhomun a hi. A upa haosapa hung thi phat in, hilai hi ahin jon in, khankho custom lhingset in vai ahom in. Ahom ban in apa Kamcheng, laiya tehsepu ama apenna pa Kamcheng juiyin insung custom vai ahom in, tunin Tonglal haosa dingin atungdoh in. Hijeh chun kilom tah in kho le veng asemtup man ahile ama hi loupi kasan, ja um kasan. Mihem tamtah ten tulai in Pa Kamcheng jui jou lou mi akitam in, ama hin a u haosapa hung thi thi a lai a acheng lutna, apa Kamcheng pat a ajui a dan le mol atoltoh hi thupi kasa in, ahekha lou ho, jeh le vei a hung ho, tuni kei lai a ipi a kahung din ham tile, chulai kho le veng hi nidang lai a chu Nabil gamsung, tun jong Nabil gamsung chai thouvin, hijeh chun pu le pa te in ngailutna jal a khankho ahi, khat in ju um bel ving an pu a, kei jong haosan nei tung in atia le haosan atun u ahin, lai jong hi khopal hi, tutun Nabil gamsung a khopal um hi ka gamsung uva 37 apha in. Chulai lah a chulai jong hi 37 lah jao ahin. Themcha khat keiho hi kivaipoh achom deuvin. Akah kah le khopal ho hi ahung lhasetna kom u jong um jin. Keiho hi separate kakipedoh naipouvin. Ahivang chu separate kipedoh vailou vanga chu mi kho veng a hi khopi hina chu kakikum lou ahin, thi ni man ni le vangin akikivil to in, hijeh chun tuni in hilai hi kei dinga kakho tabang a hijeh chun dingdoh kahi in. Kahung dingdoh dohna pen chu tuni a kilom tah a, koite ham khat tabang hile lai jong hi haosat jeh a hi tamtah nasatah a boi ding ahi. Boi lou hela, quarter a noptah a cheng pan an dalha a lai a upa thi thei a khomun a toulutna, vai ahom a tunia achapa Tonglal kilom tah a tousah pa hi apa Kamcheng ahi in. Hichun tabang vaihom them hi mihem atam tapon, ama hi hoilai mun a um jongle mihem hom tho achang in. Ajou a sei hon jong asei soh kei uvin, ahile tuni in hichan natoh doh le ipu ipa custom ajui pa hi thupi kasa in. Chubanin ama um ta hih jongle mabana hi, achapa Tonglal in, napan vaihop banga, nangin jong nanaote phatah a nalim noiya nahui ding ahi. Napa in khankho custom abol banga nang jong khankho custom hi nasuhmang lou hel ding hi katep nomna nahi e. Tunin adang tamtah sei ding jong leu hen, aphachom ding um tapon. Hijeh chun hinkho poimo dan dan hi, hinkho hi eihon isem thei u imacha aumpon. Koimacha hi athi nom a kiumpon. Thi nom lou din idammo phat le lou le ai inei uvin. Ahinla ithi ding nikho hi phat le, tun bang hinkho hi choh thei hitale, Prime Minister ho bang khun ijat hinkho spell ijat kikoi diu tam. Athum athum a kikoi diu ahi. Ahivanga leiset pumpia vaihom, eiho India pumpia vaihom Prime Minister ho jeng in jong hinkho hi akichoh thei lou ahi. Hijeh chun Pathen thilsem ahi jeh chun tunin Pathen thutep guilhung ahitan, eihon isei thei um tapon hijongle, alung chunga ngailut thu kasei khel hi sei ding jong kahe deh pon. Kei tongin hatah a nakivop kahi in, tamtah sei ding jong kahe pon hijongle tunin kangailut vetsahna in tom pon in, in tom in kating. Adang tamtah jong kasei thei ding jong kahepon, hichun hung, angailong kalsong ho jouse, nabonchauvin avelin kangailutna thu kahin phong kit in, hichan ngailutna inei pau hi Pathen in nachung cheh uva Pathen in naboh tauhen, kakipah e. La khat ana sao hitin, ajo phat le phat mang dingin. Keiho hung kiphong masang in kati. Keiho kahiu le Lalneo, loiho, abulpi akhompi ho, PLL a kon kahiuvin. Keihon jong kahung lunghempiu, vetsahna in, beer khat hinpiu in kati. Kaloiho hung uvin tin, beer khat hinpiu vin tin. Langa, in langa um cheng cheng kahiuvin. Adang ho hi gampam a bulpi angen ahi jiuvin ahung thei pouvin. In langa um cheng cheng in kaloiho toh hinpi doh uvin kati. In neite khat pen pen in hung lahpiu vin, piu hen lang. Chule, chi kan cheu le, pun jong kan silpeh peh peh diu chu keiho phat hung hinte. Chule, ka coach pau jong adamlou jeh in ahung thei pon. Chuin ken kan la pei pen keiho cheng hin PLL min toh aloiho ahung nauve ti hetsahna kahung u hi. In neite khat hung intin beer hi hung lahpiu le phante. Chan chu keiho phat tante. Zion gam hoi chu. O ka ngai e, Pathen thu. Phatna chu atong jouvin. Hallelujah, amen. Kelngoi hon lah a lhalut ute. Kelngoi hon lah a lhalut ute. Hichu hiding uva vanlal lukhuh hiding. Chua nilhum nailou. Tunia, Brother Apu Dalhatao a dinga nulam ho, mongphat ana peng chen tuin, nulam ho. Tuni Pathen in khovah pha eipeh uvin. Ahinla, Pathen program le mihem program akibang poi. Lunggel lou umtah in kikhen nikho ahitan. Ahivangin tunia kanulam pau le hinkho melmuna nunung pena hung khom ho jouse hi anulam te minin nabonchauvin kajanau salam kahin pen ahi. Tuni nikho hin langkhat ivet ahile, kaka jeng ding sei ding tampi aumin, langkhat ivet ahile kipa thu jeng sei ding aumin kamun. Kaka jeng ding lunggel aume katina chu, kum lui kum thah kimang jou panpan a, nikho khat nikho ni hibep ma o, insung kimlou a um iti ahile, lhasetna aumin, kaka thei ahin. Langkhat langkai a Pathen phatna ho kipana langa ilah ahile, khosung mi, houbung mi, kum lui kum thah te ho suboi lou hila, tuhun laitah a mihem ipen ahile athi ding kahi ti te ho hi aumsa hina chunga phat ong kah lah ta te ho a, ahung um thei ho hi gel ahile kipa um akisa in. Ihun iphat te ho, ikhovel gam te ho hi thunop laitah ti ding himai intin, 23 May tarik 5 le 6 lah ho chu hile hijat jong hi kium thei lou ding ti ho igel ahile kipa um akisa kit in. Ipi chu hita jongle tunia hung khom te ho koma kasopiu, kanulam pau umlouna chunga nahung nate ho hi kipa um kasa mama jeng uvin. Nulam ho minin nabonchung uva kipa thu kahin seiyin. Kaven ahile ama hi atahsa dammona te ho chu insung miten jong ana sei nantin, Akum ma hi ana dammo, ginmo um laiya chu ana boi lou, lungmong tah a um lai tah a hiti hile kidang akisa in tu jingkah ho chun. Ipi chu hita jongle, mi vangpha ahi kati. Nu le pa tamtah in achate avui jin ama hi achate ho in abona ama avui ding ahi jeh in mi vangpha ahi. Chule aloinu jong houbung lang hihen lang mopohna neite ho area hijongle amopohna Satan in pan la louva, tua hi hoijo le phajo a ahung pan ding jong hi katilkhou nau hi intin, leiset chunga hi amasapen ahipon, ama hi anukhah pen jong hung hilou ding ahin, hiche ni chunga hin tua alang hung bei ding ho a dinga tilkhou thei a hung pang dingin Pathen in hin umpi intin, anu lam hon jong kabol thei u imacha aumpon, phat hi hung kino ding ahitah jeh hin kangailut u vetsahna in anu lamte hon pon hin khu ving kating, hiche chu kabol thei u umsun hi insung Pathen in aumpi uva, apa damlai sanga hoijo le phajo a lhagao le tahsa a pilhin diu kadeisah nau chu kahin phon hihen, seiding tampi um jongle chan chu hintin kasei khel lom le ngaidam. Nitin ka koma um jing in Pakai. Ka ngai in choldona gam nei musah e. Vahchoi nange lungjin meipi noija hin. Kumthah chibai kibol ding nikho hin, chulai insunga inom tah u Hen in eidalhauvin khoh lheh jengin, District Headquarter a Tuibung a kum 10 val kana cheng khom uvin, in kinei chakhat in, ami in ho kana he in, tuin ka athi dan, eidalhah dan ho kijah le anommo lheh jengin, kanu, kei kapenna kanu in athi kon hin kum khat le keh hi ajun e alupna mun a kalhim uvin. Chubanga ahah vang chun, ama jong kum 91 ahin, ahah lheh vang chun, tehse hijongle inu ipa thi chu kidou jou deh lou ahi. Kum khat le keh e kilhim chu kidou jou le kilom ahin, kidou lal lheh ahi. Tunia jan hi a jong u Hen Lamka langa gari neo a ahung lhai ti akihe in, hichea tuin ka a lal lou hi la eidalhah u hi u Ning ahin, chapang ho, chate ho le khosung mi, houbung mi dingin ichan in ana tadem hah mong mong ding ahin, pon anam lheh jengin, ahinla alouva hung dingdoh nu lam ho lah a mi khat sei bang chun, Pathen in rolkol abolna nikho ama dinga lhungkha ahin. Christmas kon chet chun kaloi pakhat cha gup nei khat, ama vang chun chapang cha cha ahi. Chapang gup, aneopen jong, alenpen jong class 10 thanai lou neo cha cha. Christmas kon chan a dalhah chun, Christmas jingkah hin chapang ho ding le adalhah in neipa ding kangaito le, ahah dan dan chu ei Christmas man jong nom mo pha ahi. Alua sei bang chun, hiche toh chun igel kah le, kipah a vangset ni, vangset umpen ni hijongle, Christmas New Year nomtah a iman khom uva idalhah u hi aphalanga seithei nalai ahi. Gah geldoh ding chun u Ning jong khangthah ahi nalaijin, chapang ho jong ajinei chanei um sausau tauvin, alangkhat in lungmon aum tauvin, kineppi jong aum tauvin, ama bou chu nalou beh a eidalhah pau chu hah mong mong kin kin behseh diu ahi. U Hen hi kahet til a pat in mipha ahin, thu tam seilou, kangkang a sei, mi kiphatlam se ahin, mi kitahtah ahin, drama style jat jat bol mi ahipon, pasal kitahtah khat ahi, khankho neitah ahi. Laiya haosapu dingin jong apaneo ahin, Haosapu ding tah in jong khosung hi thom ho chom lheh intin. Khosung mi din jong thom ho lheh jeng intin. Houbung min jong ngai nan tin, area jong it inte ti katahsan in. Tuni hi ihetsau bangin New Year ahung kichai a pat hin mun jousea hi program hi dim jeng ahi. Program chu pung 2 a kipan ding ahi tia kija nai. Ahin nang jong, ken jong, min jong program tamtah inei jeh uvin. Kilhai loi loi hen lang program kipat man, ipuna chang khat beh kisei hen lang. Chutah le ikin dang kidal jong le ilungthim nom inte ti katahsan in. Hijeh chun hung kahi in, kama pot kha le, insung mi hon nei ngaithem diuvin kahung tauvin. Adam laijin, ama hi Bethel a kajolpa toh ana kibe lhon in. Hiti chun mun chom chom a damlou, khohsah mihem ahin, damlou jui jeng. Chule, vangse tuh te avil hat. Kaginchat lou beh a, taona lama jong ana pon tho kei chu. Kakipapi lheh jeng in, um lheh jeng in. Keihon bon kihabotpi behseh lou hichan kei in uleh, insung mi, khosung mi, houbung min chan nei te diuvem. Ahin, sei bang uvin, Pathen program he tiu tin, ama achinu kha pen ahi sam pon, eiho jong aban ban a nikho hung chal ding ahin, ajeh a ilasah u bangin, leiset hi, hitobang hinkho chomcha inei nau. Pathen program, Pathen thuphonsa suhbulhit na joh langin kilhem ute, tia kahin sei hintin. Insung mite, khosung mite, Pathen in umpi jo tahen, kakipah e. Insung mite ho, hiche langa hi, thilong ho hi, program ipat ding tah jeh uvin, hiche langa hi nakoi doh hitin, arrangement phaten nabol tou hitin, koi nalai tou. Arrangement ichai uleh, phat hi iche diu ahitan, ahitahile insung mite ho. Lungset tah in, hiche langa hin hung toudoh uvin lang. Thilong jong chu, hiche langa hin podoh utin, ahipoi le program ho hi, ana che ta dingin, ngaito hitin. Hiche lang khoi da. Hiche pha to to a. Apanga jong chu mi to thei ding. Chule, insung mite ho jong lungset tah in langa hin hung doh uvin lang. Hin kiang a su le na. Na, ka su. Phat na pan tau hitin. Amasa in, thina chung hijongle, adam cheng program ho mang thei ding le athi ho vuilim thei dinga Pathen in phat pha le damna pha eipeh jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna eipeuvin. Tuni kimanchahna diu program jou langa kahin phon lhah na bana avelin phong kit ing katin. Phat pat taona hi Pa Ngangam Houbung Secretary in phat pat taona eineipeh uvin tin, houlimna hi amasapen a dingin pute, tuni aum talou Pu Hen, ama dinga apute, amaho phat ahin lah le, amaho kichai teng le, VA te phat hin tin, aban le houbung le department ho phat hung hoi kit in tin, amaho kichai le gambih ho a ding, gambih hon phat ahin man kit diu ahin, achaina ding ahin insung miten phat hin mang uvin tin, ajo teng le minister pa in aphat ahin kilah ding, in mun a kona lhahdohna hihen lang, lhan a vuilimna hijongle minister pa in phat achaichan ahin kilah ding hitan tin, ipi le phat ho jouse Pathen khohna vopsahna le phat patna taona, Pa Ngangam Houbung Secretary in taona eimanpeh uvin tin, phat banna cheu hite. Taona nei u hite. Lungsetna le ngailutna adimset hing jing ka Pau Pathen u, Pakai, tuni nikho in nangma thutep dungjuiyin hiche insunga kona mipa ka Pau ngaitah in eidalhahna chung uva sah le lhang a konin u le nao, nu le pa, pi le pu te hon a-up dingin kahung kikhom khom uvin, chutoh kilhonin vuilimna program ho jong kahin gong uvin, hiche program ho jouse jong hi kitup keicha a boina ima umlou hela, jona chan geiya nalungsetna le nangailutna a neipui diu ngaicha in Pakai Jesu Christa minin nanga kataovin ahi. Tin tuin houlimna pute phat napeu hite. Ka thepna lou pen hi thi nikho a houlim hi ahi. Ajou la hung kap kap leu chun ken jong kan kah hu lei thei uve. Ajeh chu ka lung aneo jeh in. Loi le gol la ka um le, akhoh akhoh toh ka kilo ji vangin. Puldouna mitsin khojin ni ho hi teng le hen ka lung aneo jeh in. Thusei ka them ji poi. Chujeh chun ipi hijongle tunia hi, insung mite le athipa, eidalhah pau ngailut jal a, New Year jong kichai man lou a, insung ngailutna jal a mi hijat pi ahung kalsong ho jouse amasapen tah in, nei ngailutna ho jouse jal in keiho jong ka kipah uvin, ka janau salam kahin bol uve. Tunia thipa hi pendol a isei ahile kei sanga len ahi. Ka kum hon hi kum 1 ahilou le kum 2 ti ho a kikhe ding kahi hon in. Ahinla, khankho a, khangche dan a ivetna hile, ama dinga apute chu kahi in, apupa chu kahi in. Ahin themcha khat, aning a kah hi themkhat hin sei ing kati. Galjang a hin phat mun thum kachang tan, phat mun thum kachan hi khatcha kipana kachang kha hih beh in. Tuni tabang chacha le hen kachang ji in. Ka upau Haosapu chunga phat kachang in, ka ninu Tesepi chunga phat kachang in. Tuni athum channa hi kipana khatcha mong mong aumpon. Ahinla, kipana hi hijongle, mihem thilgon ahilou jeh in, adem ji jong aumpon, lunghan ji jong aumpon. Alou theilouva, mihem in adam changin itoh dinga kilom, isei dinga kilom, ikin chu toh teitei, bol teitei ding hung hi ahitah jeh in, asanga neo jo hijongleng, pute mina alung chunga hi phat chomkhat hung houlim ding kahi in. Keiho hi, tunia thipa Hehen, Seikhohen, ama hi kapa min lou ahi. Kapa hi Dousei ahi. Dousei Seikhohen ahi. Chuteng le, ama min lopa, keipa hi pasal chang khat ahi in. Pa dang kanei lou ahin ken. Pa dang ti chu insung kai le phunggol a pa tamtah kinei jongle, insunga penna, kapa penpi mong mong hi adang umlou ahi. Chuteng le anu hi kapa sopi ahin, keiho dinga kani u ahi. Ama jong achang khat mama hi kit in na. Nidang jong kanei kit pouvin. Kanu le, kani le kapa hi, tehse ho thusei hile, vakhotui tobang ahi hon e. Hiche tobanga chu amani jong chaga hung hi hon e. Amani chagatna bana, aban banin ahung kisem in. Ani ni ni dalha kit uvin, kani dingin jong katute jouse chaga ahi. Kapa dingin jong achate jouse chaga kahi kit uve. Pa le nu kikim lou, ni le gang kikhet talou, hiti dinmun a hung um phat in thusei le sa hi hah in. Ati lai hi, hiche lai Geljang a hi, kapa hi, keiho hi, kakho, insunga kakho mong mong hi, Songdoh ahi. Hiche Songdoh a chen lai u hin kei kapeng hih lai jin. Ka u te jong atamjo peng lou lai hin. Ka u alen pen le abana pa ham khat bou peng nalai ding ahi. Insunga amaho ucha kikah a, ipi ham lungkim louna jat chom chom jeh a hi kapa hin hilai a asopinu, Geljang haosapi kaninu hi ahin bel a, hiche lai kho a hi ana khosa a, hilai a hi apeng di jouse kapen uva, alen di jouse hiche lai kho a hi kaletdoh soh kei u ahi. Ahin phat chomkhat jouvin, kapan eidalha tauvin, chujouvin kanu ahung lungneo kit tan. Asopinu ason jou lou hita diham, kaputeu langa ilhoh mang kit tauvin ahile, Saikul gamkai a Ankhongbung, hiche langa khun kaputeu kana bel kit uvin, tugei hin tunia hiche lai muna houlim ding, athusei ding pa tah jong hi tunia hi, hiche Ankhongbung kho a chu um ahitai. Phat le nikho boi lai ahi jeh in amaho tunin ahung thei tapouvin. Hiche jeh a chu tunia hi, kei hilanga hung kinungle a hilanga um pa hi, nopthu jong hilou, kipa thil jong hilou a, alom lom a chu hung dingdoh kahi in. Hiche jeh hin, kagel a hile lainat um chu kasa mama jingin. Ahin tuni hin, lhaset thu tamtah kisei henlang, ahiloule lunghan thangtom thu ijat kisei jongle, aphachom ding aum tapon. Mihem in thil ijakai hi ibol thei jouse akibol nan, ahinla thi le man kiti hi itupa ahivangin akihuh thei pon, ichapa jeng jong akihuh thei pon, eima le eima jeng jong kihuhhing jou lou ahi. Ajeh chu Pathen thutepsa, Pathen thilgon, mihem a dinga chu, mihem a ipen a ahile, mihem a chu khatvei chu thi teitei ding ti hi, ipen uva patna, ihinkho uva, inga jing, iphat u achaina pen chu hi ahi. Hiche jeh in tunin, apute hina in, insung mite adang hung tahih jongle, keima in kahin seidoh nom pen hi, tunin, chulai insunga hin pute hina in katupau hi, aseiset ding, aseiphat ding thu ahin, themcha khat kahoulim nom in. Mi hi pute iti vanga, tute jong, pute in tute chungchang thu isei tengle, itute vangsetna, hamsetna, ahilouva ahile, tute chunga houlim bol theilouva, pute jong lungna tah a umna phat aum jin. Ahinla tuni hin hiche tobang hilouva, ama jong kilom tah a, athi phatna thi ahi. Chutengle chanu chapa ahingin, tu le cha akimin amun. Chutengle ama chunga hin, tu hina khatna, ipi, pute in achunga lunghanna le lhasetna ima jong kanei pouvin, ama hi Pathen thilgon dungjuiya, angaicheng leiset a aji acha, a inkho asopi, apu apa, aloi agol dalha che ahitah ahin. Tuna hi lomtah ivui diu hitante ti hi pute hina kaseidoh nom in na. Hiche kaseina bana hin tuni in, pute bol ding custom dungjuiya chu in sei kit na hile. Tuni hi pute in, pute dinga ama hi pute hin tu thum kanei u ahin, alen pen, aneo pen, idalha uve. Tu hin alailah pa aume. Tua hi ama hi ahile, custom dungjuiya sei ding, bol ding hihen lang hile, ama hi, katu topnau ahitai na, katu keiho dinga achung thu kasei ding u le, along chunga kahoulimna um a, achaina ahi in. Hiche jeh hin, igel a hile lainat um in tunia hi pute hi, nailama um a, kivilto thei a, kihoumetto thei kihile tunia hi, toh ding lomtah katoh uva, sei ding lomtah kasei ding ho ahi. Hiche ho chan gei bolna thei chu mun vangla a um ahitah jeh uvin, hiche hi akisei thei, akibol thei tapon hijongle, tuni in pute hina in ama lunglhah theina ding le ama lungdamna ding hin, sakeng khai kabol uvin na, sakeng kakhai jin, chuteng le along pon khat na katom uvin. Hiche hi tunia dinga katupa chungchanga kabol thei sun hintin, ipa thi hen lang, hijongle chapa pasal nga na um uvin, damsel uvin lang, lungneo hih uvin, tunung tuban teng le, napa lam lel lam dingin kigong uvin lang, napa toh lel tong dingin kigong uvin lang, napa phah lel chan boldoh teitei dingin kigong uvin lang, nasopi cheng, nachateu, nanu, lhamonna dingin naho lungneo hih uvin lang, pasal nahiuvin, pasal pana napan diu ahi ti hi pute hina kasei nom hintin, keima in phat sottah jong lahda tang kating. Alou thei louva, alha vo vova chu hung ding kahi in, hiche jeh in phat chomcha kahoulimna ichan chu hitante. Le, phat bana cheu hitin, puten phat ahin lah chai u toh lhonin, VA ten aphat mun hung kilah kit dingin amaho in akou uve. Phat masapen in VA member khat, VA sunga dinga Vice Chairman pan eidalhahna chung uva a-up thei dinga phat hoi phat pha imu jiuvin Pathen koma kipa thu kasei masapen in. Chuteng jongle sa le lhanga khu kihingpi ho ahin. Hiche laiya Vice Chairman pan eidalhahna chung uva, insung mite ho lhamon dinga hung kalsong ho jouse, u le nao nahiuvin, naho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Ama hi keima ding jong kapa neo ahin, kapate thum lah a neo pen ahin. Phat achesa hoa chun ama hin jong insunga dinga akilam thei aumlou lai phat chun, haosa dinmun hi phat sao thimpi ahin pon. Hichea chun khu le vengte ho jong hi tua sanga hi dap jo ahin, hijongle khu le veng ngailutna jalin ama in jong pan thei dan dan in ahung pang tou peh in, kapi kapu, anu apate ho gamsatna ngainatna jalin ama jong atop thei ahipon, hapanga hung panga, tuni chan geiya huchilai phat sanga tuni nikhoa hi khu le veng jong hi kilom jep a um thei jin jong, ana panna ho jouse chunga jong aman khu heta hijongle ama pachatna kapen, achunga jong kipa thu kasei jin ahi. Tuni nikho phanin khosunga dinga jong hin pate ho ahin, akum tam jep lang ho ahin, tampi chu kanei pon, khu le veng ho jong hi in tampi tah kaphah jou nailou jeh in, homtho um kasauvin, khosung mite in jong, VA member hon jong, doh thei, man thei ahiloule, keiho VA sunga jong, hitiu tin, hitin lam utin, hitin kivaisai ute tia eichoh thou jiuva ama ahi jeh in, kalunghempi nau insung mite koma jong kahin phongdoh kit uvin, VA te ahin, khosung mite ho jouse jong ahin, kabonchauva dingin, kathakhel uva dingin, VA member ho hung dingdoh uving kating, alhana in, Pa Seikhohen, khosung mi a kona eidalhah nau le kakikhenna u lhahna dingin VA ten pon khat hin khu uving kating. Hiche chu VA langa kona ka phat manna hung hitante. VA member teni ahung thei chan hung uvin lang. Ei dalha pau lhanna in, eiho kiu hilouvin khosung mite ho thalhenga lhanna dingin tumpun khat hin khu honin hichan chu keiho VA langa dinguva ka phat hitante, ka kipah e. Hello. Bana hi houbung le department ho hiding ahin, department dangdang ho le houbung ho pankhomna ana kinei in, kiphatsahna dungjuijin athite insung mi ho panpina, chule mitsin khojin aneinauva kithopina dingin, houbung le department kithokhom in, dangka 5000 hi athite insung mite kana pe jiuvin, tunin jong hiche banjom a chun tunin idalha pau Pa Seikhoian in eina dalhahna chung uva hin houbung in jong akilainat pen chule it jong aki-it mama in, tunin ibol thei u ana um tahih jongle, insung miten aman nana dalhahna chung uva tunin houbung miten jong bol thei, it thei jong kanei pouvin, ahinlah ikiphatsahna dungjuiyin tunin thilpeh hiche sum le pai hi insung miten hung sang dingin insung mite ho kahin kouve. Department ahin, women te hin, hiche achung khu ti diham, khu atomna khun saipikhup khat apudoh uvin, chule sum le pai jong hiti chun houbung toh, ahilouleh department dangdang toh akipang khom in, chuna bana houbung in hitobang thi nikho ho teng le hin, sound hihen lang ahilouleh houin, houbung a dinga property ho hi man neilou hela hi, athite insung mi kithopina le panpina jal a hi kipudoh ji ahin, hichu houbung panlahna le department ho panlahna ho iga phondoh hihen lang, tuin phat bana cheu hitin, abana hin la dingin Gambih ho amaho phat ana pe kit u hite. Ka tohkhompi lamkai tamtah um jongle, keiman hin lo masa ing kating. Lhakisa Pu Seikhohen, ka pupa nei dalhah u hi, KBC Gambih number 24 executive in gi akisa lheh jengin, thomhao akisa in, ka lungthim u asukha lheh jengin, amasapen pen in KBC Gambih number 24, houbung 13 thalhengin ka lunghempi nau kan phongin ahi. Pi Galjang haosate hi KBC Gambih number 24 a dinga sumil theilou insung mite khat ahin, ka pu Ngullun adam laiyin gambeh neokhat ana pen mission natohna dingin, ama beita jongle insung mite hon hiche chu eihuhpi jing uvin, tuni chan gei hin aum jingin, hijeh a chu tunia eibeisan pau jong hin phat tahtah in hepina eina neipi uvin, hijeh chun insung mite chunga jong hitobanga thilpha bolnau jeh in kasumil thei pouve ti jong hi kan seinom in, athumna dingin tunia eidalhah u Pu Seikhohen a inneipi Nu Lunnengcha, ama hi KBC Gambih number 24 a dinga executive member khat, Women Department a chairperson ahi jing lai ahin, hiche jeh jong hin atohkhompi Gambih lamkai hon ka insung tabang uvin kagel uvin, kapuna lheh jeng uvin, themkhat khat na dop thei hihen lang, pu jangkhai thei hile, ama chansah lou hela jong kapu thei ding u ahin, hinla tuni hin, kakamchang u le katahsa uva kahung lhah u hi, ama dinga lhethehna ding le insung mite dinga lhamonna ahi khah jongle tia hi, ahung thei chan atamjo hi kahung u ahin, hijeh chun a inneipu Lungdamsa hi kapunat nau le kahomtho nau vetsahna in pon khat in hin tom uving kating. Chule nute hon phat naman diu ham? Nute hin phat chomcha hin mang masa uvin tin, chujou tengle kabonchakeiva kithoin pon khat hin khu uving kating. Gambih pate kiloikhomna a jong ama hi taokhomna hihen lang kiloikhomna dang hijongle phat imacha kamu thei talou ding jeh uvin, pate le kiloikhomna langa lamkai hon jong insung mite lhethehna le lunghempina vetsahna apeh ding lom u um ahile, amahon jong hin peuvin tin, achaina pen a dingin pon kahin khu ding u ahin, hiche masanga chun Women Secretary nu in phat hin mang intin, aban le pate lamkai hon hung mang uvin tin, achaina in eihon pon khu ute. Tuni nikho hi ingaito ahile, lungthom hao aum mama jengin, ginchat phah lou hela, hitabanga chilai insunga thina manna te ho ahung lhun jeng hi, mihem eimaho program hile vang chun ikham jou diu ahin. Hijongle ima jouse Pathen program ahitah jeh in, lei mihem eihon alona jeh ihepouvin. Ipi chu hijongle tuni nikho in jong Gambih number 24 nute ho jousen jong kalainatpiuvin, kalunghempiuve ti chu kahin phondoh hintin, seiding jouse chu chairman pan ahin seisoh tan, nute in Gambih number 24 nute ho jousen pon khat jong hin khu uving kating. Chutah le atohkhompi executive member hon jong dangka themkhat kahin dongkhom uvin, chuchu kahin pehdoh diu hi inte. Kei phat hichan chu tante. Pu Chairman in phat ho hi ahin chai ding hitam kati chun, aman hin ngansi kit uvin. Keima Gambih 24 pate kiloikhomna chairman pu khat hina dolin chomcha khat hin houlim ing kating. Ngailut umtah Pa Seikhohen, insung mipa khat in, tunin insung mite adalhah keu hilouvin, Gambih sunga atohkhompi pate ho jouse jong eidalhah uvin, natohkhompi pate ho jouse kangailut nau, kahepi nau, chuteng le kathomhao nau jong tunin nalungphunga kahin phongdoh uvin, nung le ma le natohkhompi te ho hin kahin geldoh jingjing ding u ahin. Kakiloikhomnauva hin pate hi hiti chun phat khat khat le eidalha uvin. Thomhao tah in paten hinkho kana mang uvin. Tunin jong Pa Seikhohen, leiset kum 58 ti ho vel kholjinna ahin chai a, insung mite keu hilouva atohkhompi ho jouse eidalhah nau chunga hi keima Gambih chairman khat hina dola atohkhompi Gambih pate ho jouse thalenga ama vailhahna le insung mite ho lhamon theina dinga Pathen in phattheina apeh uva insung mite ho lungmong lhamong a aum theina ding uva pate kiloikhom hon ama le insung mite ho geldohna kanei khamkham u, themkhat present kabol jiu ahin. Hiche hi insunga chate ho, chuteng le insung mite khat in lah thei pi ta hi hung lahpeh uvin lang, pate phat sui chan chung kit tante. Nang ti bol. pa, ka naonu nei pi, ka lampu dinga. Ipi ka don pa. Hello. Gambih te phat akichai le, insung miten phat aman masang jep uvin, Seiboi, a classmate ho, JNV a ana kaikhompi hon phat ahin thum uvin, amahon phat hin mang masa uvin tin, ajole insung mite phat napeu hite. Masapen in, misin khojin ni hijongle, dama, phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah uvin. Bolthei imacha um ji pon, mihem ihiuvin. Ahinlah, kingailutna vetsahna, thil neocha cha ikipeh to theilou. Chule ilunggel a, ipohgih a, ikishare theilou dang sei ding jong um ji pon, keiho hi JNV Churachandpur a 20 batch ho kahiuvin, Tongtinsei loi ho kahiuvin. Kaneo a pat na, ipa hi, parents committee meeting ho ahilou le thil jat chom chom a eini habuipi pen um ahin. Hichea hi kakimel het u ahin. Chutah le, ima jousea eibuipi jing u ahin. Thu le la boimo jo, apoimo le, ama hi kana doh jiuva. Class 6, 7 a chu kana kihana tho ahin, mi tamtah toh kakinauvin. Thusei chama hung pang ji ahin. Tunin, keihon jong alethuh dan hi hijongle veng, class min in pon khat toh, belpi khat, ama min a nakichin chin theina diuvin, insung mite kahin peh uva ahile, keiho phat hichan chu hiding ahi. Kaloi ho lungset tah in namai langa hung leu chun kipa um inte. Lim chu je pe pe ta. Ichan chu hitante, kipa uve. Ale kipa umin, phat bana cheu hitin tuin, insung mite ho phat man la dingin, insung mite phat nape tauve. Amasa in, laimuna kapa in, eidalhah nau chungchang hijeng jongle, angailu a hung kalsong ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei masa in, mihem hinkho a dingin, ana tah jeh e ti chu kanei kha poi, tunin kahe in. Ahinla, kathusei pet na kamitlhi hung lona kahung kha jongle, nin gel them in lang. Kahung kah a hijongle, kapa kangaina kakahna sangin, angailu a hung kalsong ho, kana mitlhi lona kakahpi na, kakahpi e tin nigel uvin lang. Keimaho insung mite in, kangailutna kakahpi sangin, ahung kalsong ho kana mitlhi lon atamjo e ti kamu jeh in nachung uva hung kipa thu kahin sei e. Kapa hin, kagel in, tuni hin, ama chan hi, keima chang hijo lang. Khankho, nunkho heidan le toldan them intin. Bolkhel jong umlou ding, seikhel jong umlou ding ahi ti chu kana kigel in. Ahinla ama in, mihem hina jal in, pa khat hina a, achate ave in ahi ahile, dalha jongleng, amaho hi hithei tauvinte ti chu lunggel anei jeh a tunia eidalhah u tin jong kalah in. Kapa hin eina hilna chu thilpha bol ding thu eina hil uvin, ase lama dingin eihil khapouvin. Ahinla adam sungin athilpha bol kamu khapon, tunin athinin athilpha bol, agu a abol ho jouse tunin mite in nahin phongdoh uvin le. Kapa chunga jong kipa thu kasei jin, angailu a hung kalsong ho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Kasei nom jong tamtah um ahi. Kapa hi jan jong kajan man pon, janlhah jong hoisel in kakilhadoh lhonin. Ama hi ani kino hiding ahitan. Athi jong langkhat a mi palhingsel a athi ahi e ti kasei nomna chu. Chapa nga neiyin, numei khat aneiyin. Achate jong tu hin, mi nin ji kanei lhonin, adang chu ji nei nailou ahin. Chuna bana, tulai a khang a dingin, nisa a kibol a, ahilouleh alamvai khatcha umlou a kapa hin e. Tuni chan gei eina puihui thei lhon jeh a, eina puihui jeh uva hi, pa lhingsel a thi e tin jong kaphongdoh nom in ahi. Aban le, aman ana sei hi, ama hin ana het jong himai thei ahin. Insa hite atin. Hiche laitah hi na kasa hi. Insa dinga kakigon lhon laitah. In isah masangin lou le, gam ho ahilouleh, ipi ho sutuh hite atin. Lou ho jong kabol uvin, thugri jong kakhotna ban uva, tukum a chun khot be hite ati kit in, kakhot lhonin. Thil hi toh ding tamtah akoiyin, aseiyin. Hinge ol ol a ikino lou ding, ibol ding ahi kati ahile, tunin idalhah ahile. Anatohna nung ho jong khu gal a pat jong kavet ngam lou ahi. Kapa thi nia kakap lou le tia kakap dem tia kakigel chi. Ahinla, kei sanga puna ho kamu phat le kakap nom kit ji poi. Hiche jong hi kapa athi lolhinna in jong kagel in ahi. Tuni khu a toh ding tham ding tamtah um jongle, kapa ngailu jal a hung ho jouse nachung uva kakipah tah jeh uve ti jong kaphongdoh nom in, ama hin khankho nunkho a jong hin ama khel dinga hi eina gon nei sot thim ding dan ahitan tua kathah gel ahin. Kin la dang um ahi jongle nang chi in, nang chi in atin, he pa kei nang um na um lai chan chin kakam kakah nom poi, thu jong kasei thei poi, thu jong sei ponge kati in. Kahi ahile, hiche chi nasei ding, min hiche khat a hiche nabol ding ahi tin kapa hin eithum up jin, hichu kaga seilha jin. Tua kagel ahile, ama hin training hi sotna pat a eineipeh dan in kamu in na. Aban le tua hi insung hi hung thom hao ding ahitan, sopi u le nao hen lang, pite pute, akui chan hijongle, kapa in khankho nunkho ani tho a, ani hei banga, chapang kahi nalai jeh a kahin tho jou lou ding jong kagingcha in hijeh chun nunga hihen lang ma ahi jongle, hiche nangho lunglhai louna kabol doh uva jong lang nanghon jong neina hethem jing uvin tin jong kapa lungsunga kahung tao ahi. Aban le kapa in adam lai sunga abol khelna, asei khelna, mite dinga pohnatna thei asei doh um ahi jongle tuni hin kapa mel in khatvei neimu uvin, ama dindoh thei talou jeh in keima kapa mel in neimu uvin lang, kapa khel in ngaidam kahin thumpeh e, hichu kei phat chei nai tante. Sopite ho phat na sot nati louvin, tunia ken jong neokhat kahoulim louva le, ama chunga kahoulimna um talou ding ahi jeh a kahung dindoh ahin. Kakipah mong mong in leichung leiset ni kholjin nau gam a mitcho banga thina in ajot jotna a, mihing pel louva achenna tunin insunga ahung lhung tan, keiho tahsa hinkho a dingin thi puldouna mitlhi lonna kana nikho hijeng jongle, Pathen in hibang lomlom a eingailut uva, sah le lhang a sopi u le naote ho le, chule gambih a tohkhompi ho jouse ngailutna neitah jeh le veiya nahung kalson ho kangaito a le, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, naho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Mihing khat chu iti tenga le iti thi ham, iti kimanchah ham ti jong hi ihet nom ding jeh uva hung dingdoh kahin. Ama hi mi veise ana hin, ama hin lungchang natna hoi ana nei ahin. Ahinla, adammo lou laitah a idalhah u ahin. Ajeh chu Christmas lai hin keini in Christmas a petna kahinkho man dan hon neokhat kahin tahdoh nom ahin. Christmas lai hin ama hi adammo in hiche hin kei jong hi houin jong kakai pon, lengkhom a jong kache kha pon. Nikhat hi sun hin, tusun beh hi kaga lengkhom a phai lou ham kati le, aham tahih beh in chun kei jong kaum kit tan. Ahile competition hi ahin bol nauva hin kei jong hin, hiche beh hi vaibul hi kaga sei ding, kei jong hin kadai in, kaga sei ding first kaga lah ding kahung kile ding chu o katin, atin kache in. Vachun kaga pang in. Ahin taona toh thu hin kana kalsong uvin ahile, kum lui lhahna ding, nisa lhah ding hi houbung miten ama ahin gon nauva, ama jong Pathen phattheibohna changin, gunchu tah le tomngai tah in, nisa lhahna hin pan ala in, damsel in lolhing tah in kakimangchai uvin. Date 1 ni hin ama hin hitin asei kit tan, in noiya ahpi alen penpen khu natha ding, jonglha toh changphah nahon ding ahin ti tan. Kei jong kabol tan, kei jong ipi le ipi nasuh ta, ipi nangaito ta kati le, bol in kati ti nabol ding atin, ken jong kabol tan, mou neo nu toh hin kabol hen ahile, chate ho mun chom chom a hiche Lamka langa um ho hin nabon uva nahung diu ahi tin. Amaho jong seingai tah in apan akou jeh u chun ahung uvin, ahung lhun hin, maicham kasem uvin. Hiche nikho a nisa lhah ni a, ama in Bible chang asimdoh chu, Hosea a, nang ding, nang ding muchi, adih muchi tun kitu soh kei uvin ti pa toh khun, Lamentation a, eihon ichenau, ilamlhah uva chen u hitin. Chuteng le Pakai henga kile kit tau hite, ti hi. Thupi hiche teni mang hin, houbung mite, khosung mite, tilkhouna nasatah in anei jin hichea hin, nisa kalhauvin, mipi in chonset ngaidam ithum diu ahi tin hiche chan chu kana bol uvin, insunga maicham asem in, kum thah ni chun achate jong tahsa lhagao a kalse ding dan u alamhil in, Sam 121 na, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije, ti Bible hi asimdoh in. Achate koma, tuni chan gei eipui u le, tuni chan gei eilamhil u hi ama ahi, ti hin hiche thupi mangin insunga hin maicham hoitah in isempeh uvin hiche jou hin, taona maicham kasem jou u hin, bu kahin neh ding phat u hin, ipi iti tam tile, motna a neh ding hi aman jong ahin deisah kit in. Hiche phat in kakong jouse u hi kakoidoh uvin, inlhanga motna hi achaten agala in, insunga hin motna hi kapha uvin, hichea hin bu hi kane khom uvin. Ahile sun hin ama jong hin atute hi Pholjang a khun apui kit in, adeidei u aga chohpeh kit in. Nilhah hin aman jong aseitan, tuchung kum thah iman u kalungna achim in, tahsa hinkho le lhagao hinkho a jong kakipah mong mong e ti hi aman ana seiyin. Tuin vang thi jongleng kalhamong tante, kalungmong tante atin. Ken hiva chun ipi sei, ipi akon ham jong kageldoh pon, chua chu mo seisei ding ahipoi katin. Ahile janlhah jinga jong hi pung 2 chan hi katou lhon ahin. Ahitin katou lhon in, tua alenpen pa chanu toh hin, jan hi thu ahin, naote ho jouse damsel a aum jeh hin, avan van hin, che tauvin, che tauvin tia, availhah a damsel a, amaho che nung hin katou lhon in, hichea hin, atunu koma hin, katute hon ingaidan hi kangaito le, adamsot lou ding khat kahi ding o, ahin tin, kei jong hin, itute ho hi aching thei uvin, idamlou phat jongle ikoma um nomlou ahin, nang ha ngai a nangai uva, kei ingailou pau hi kei joh hi amasa ding dan kahi, katin, nahitin kakihou lhon in ahin. Ahinla, ngaito phat lou tu jingkah, jan in jong nomtah in, Pathen jal in ka imu uvin, jingkah pung 6 le minute 12 hin, ipi ham khat vei ahung haimo in, kei jong kakile hei vang vei in katho a le, ama hin eihou tapon, kathoudoh in naote ni, ani, tua va um teni toh hin ka um u hijeh chun aman jong aluplupna hon a kon ahung chomdoh lhon in, bol thei chan a chu kabol u le, ama hi pung 6 minute 12 a hita boi chu, pung 6 minute 20 a hiten ahin, alangkhat na sei ding, tahsa hinkho a kangaito le kapuna in, ka it maman, ahin lhagao hinkho le alhagao hinkho hi kangaito le kalungmong in, thi dan jong, ajikin kamit na kamu a, mangmo hila, kamu dinga kachin dingin jong atan pon, lungmo lungset le kipah tah in athi in, hiche ka ngaito ji teng le, loupi kasan, tahsa mihem a minu le numei kahi jeh a kasah thu ahi in na. Ahin tuni in eingailu ding hijeh a Pathen in eisempeh ho hi loupi kasa mama in. Tuni in eingailu a hung kalsong ho jouse in, mipa umlouna insung ahi tah ding jeh in lungset tah in neingailutna chung uva, mipa umlouna insunga Pathen choisangna insunga soh theina dingin, tu nilhah le nalou kon u hijongle, mi hijeh a pen neitaopi uva le iti Pathen in dol louva eikoi diu ham na. Hiche chu nahou a kona kangehna ahi in. Abana ama in, isei bangin Gambih sunga lhinglel penpen hijongle hitobanga, kana in alamkai nauva hin, mun chom a jan geina dinga kakalson ding phat hen taona imanpi a, ivailhah ji a, kavailhun teng jongle aman taona ahi in la lamto a in vailhun ji ahi in. Hiche hi kangaito a le chu na chu kasa ahi. Ahin tuni a hi langkhat na sei dingin, Pathen in, ama hichan geiya keima kilunggel pa hin, hitobanga Christmas ho masanga, ahinkho mansanga jong kitup tah a, kisihna nei tah a Pathen abel dan ho hi, hiche sang hin che galkai le Pathen lunghanna chunga, atohdoh kha dem tia agel jong hinte jong tin jong kagel in na, keima kilhamonna ahi in, ipi hijeng jongle tuna hung ho jouse nabonchau chunga kakipah tah jeh in Pathen in ale ni ale thum in phattheina boh hen lang, tuni a tobanga lungdong genthei te le kap le mao te lhamon thei jing dingin Pathen in phattheina boh hen ti chu achaina kahin seinom hinte, kakipah e, chan chu tante. Insung mite phatna hung dingin katin. Tuna thipa ngailu le insung mi ngailu hung kalsong jouse, nachung cheh uva Jesu min in kipa thu kahin sei in. Temna nom khat chu jou phat le insung miten ngailutna jal in ankong asem uvin, jou phat le koimacha ache pai umlou hel a, ama min a ankong umnau achaina hi ding jeh in, ngailutna nei hung kalsong jouse ibonchauva ankong um a ijao khom soh kei diu ahi ti hi, hung khom jouse hi ga kitepnau hintin. Jan lhah chun tuni kut man ding thu hi kakijan hou uvin, ama jong adamsel in. Pung 9, pung 10 lang kahung kikhen u. Kahung soh uva hi ken iva lenkhom ho koma kache pa ama in a lut ahi. Ale damsel imacha tilou ahi. Ahinla mihem hinkho hi iti dan ham, eiho a hilou dan chu tuni hin ga gel thah kit leu hen. Hinkho jouse hi Pakai a hi dan hi ama chunga jong mudoh na um in. Chuna bana bia kan metna hin, kum 5 jong lhing nailou hi. Ka bia na pan ding katin. Sopi ucha jong kahiuvin, bia jong kamet na hin. Ahile, bia kan metna sunga hin, kei kin a hin khatvei akimangin. Ama kin a hi kibang chaman lou ahin. Ka ngaito in ahile, nommo kasa mama in. Chuna bana, mipha ahi jeh hin, ama hin, be ahouvin. Be hi li lang isuhto jiu hin. Ama kin ahung kiman phat le be li lang isuhto jiuvin. Be pi, be cha. Hiti chun ka um uvin ahile. Ahile, mipha hi a chu keihon jong kin khat, dong khat na dinga chu ka deilhen mama u khat ahi jeh chu ka mat u le ama jong nom nom ko. Chia chu ka che ji phat u jongle ka te no be cha pi. Na hou ve be, na hou ve ti ji ve. Ahi chu ka kithang e dia pouvin ahivanga chu ka kingailut behseh chu ka thu thu kibe be u. Be tamtah nei hin. Ahi be pi be cha ka men tuna hi be pi pa hi houlim dinga ka ngansi hi. Ahoulim lou jeh chu ka hung din ahin. Ipi hijongle khosung khantouna ding, houbung khantouna ding, phat seh le hen, keini in a um kei hon jeh hin, adang seh hi, natong a che loi, ahilou le kin le dong a che loi tam ji hin. Nasatah hi ka gong ji hon in. Khosung hitia po ding, hiti ding, khati ding, chuphat le ti ho hi ka gel ji hon in. Tukum mai mai a jong hi, tukum thah sunga jong hi, toh ding tampi asei a. Ken jong asei ho chu abona ka melchih a, tohdoh thei chan tohdoh ding ti hi ka lunggot hon a ka khosung mi hetlouva kakihouna tamtah um ahi. Ahinla, hinkho hi imacha hilou dan chu, jan ni ngel ngel a jong nilum kiko a kihoulim ahi. Ahivanga tujan a, tujan kah louva hinkho bei jing pa chu iga ngaito le, hinkho hi Pakai a hi dan chu hetdoh ahi. Hijeh chun tohgon, igon kichoh hing thei kit hen lang hile, abancha iche ding kiti ho jong um ahi. Ahivanga chu akichepi thei pon, tunia khosung mi, mipa te hen lang minu hijongle, chule khangjong te hijong uleng, kabonchauva hi kingaina kanei u ahi. Ama kakingai tabang ahi, haosapa chu haosapa in um ta tile. Haosapa jeng jong apa hi a chu aman akingaina jing ahi. Tuni kingaina khat ahung umlou kiti chu thil nom vang chu hilou ahi. Ahile, tuni ka it val ve tin, thu hahsa in kisei hen lang hile, jongle kana talou ahi. Chujeh chun, masang chun chomkhat na dam in adammo in, doctor jong sot tah um in, ahile ahung potdoh in, ahung dam tai katiuvin kakipah uvin. Hichea chu jan lha jong ama jong, tuni kut ding thu hi, hiti ding khati ding tia sei tampen chu ama hi. Ama hi vice chairman ahin, haosapa in, apa hi jeh chun, vice chairman atuhsah a. Ama umlou jongle thusei lasah a kai jouse vetuh dinga akoi ahi. Hia chu akithopi dinga chu, Simang Pachong ho jong chu secretary, Lhangsam kiti ho jong chu ka um uve. Ahinla aman hitiu te tilouva ahile chun kiti theilou khop hi la hi ka um jiu hi. Tuni hin hitiu te ti ding pa umlou pa hi. Iga ngaito le mihem hina pon anom thou ve. Ken jong ka puna mama in, ka kibia cham val ani. Kei insunga aman sei ding tamtah anei nalai jin. Ken jong ama insunga sei ding tamtah kanei nalai hin. Naote jong Pathen lungset jal in, aman jong cha tamtah anei, ken jong cha tamtah kanei, ken jong cha nga lang kanei hin. Sei ding bol ding kin tamtah um in. Chapang ho kipana ti hen lang, ipi ding jongle ijakai jouse ahi. Bol ding ho hi. Ahung lhung ding ho hi kakihou ji hon a. Khankho nunkho i custom. Chepi ding ho jouse hi. Kagon to chan hon a. Ka um ji hon hin. Hia chu kin khat penpen hung kiman phat le navah tenga kacha hon hin. Tunia hi kangaito na hile. Chapi di pa in idalhah pa hi. Nop kasah lou jeh a chu, kangai ji ti tang katin, kangai jeh a chu, kalhiso kha hin, nei them uvin lang. Ipi jongle insung mite, ka u, ka benu nahi in, naote chate ho, tuni hin, ilungmonna pen diu adang um tapon, ilungmonna di pen chu Pathen ahitan. Pathen a kingai leu hen. Leiset a pat na, tun sot chan gei a hi lungmonna neipa Pathen inei uve ti sumil pou tin. Pathen in, eiho jouse lungmon lhamonna eipe uvin tin, tunia ngailou hung kalsong jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Keiman phat chomcha kahin manna hichan chu hitante. Kating, kanute ho ahin, bepa ahin, naopa ahin. Ahoulimna ho chu, alhingpoi katina ahipoi. Insunga dinga chu kapa ahin, hiche chun dinlou ding chu kanom poi. Ipi hijongle, hijou a kahin sei ma bangin, kapa in, eidalhahna chung uva, eilainatpi u, jit le veng, hing le koma ho, nu le pate ho jouse chunga kipa thu kasei jin. Amaho phat laiya hi, kapate ho phat laiya dinga hi kaga hisap a hile, hiche lai kakho jol u jong hi, in jong hi tam nailou ding ahin. In li ham, in nga ham bep chu ana hi ding ahin, kagel a hile, thomhao tah a hi ana khosau, ana khosat ding u chu kagel a hile kalai ana in, huche lai phat lai a dinga chu aloi agol ding te ho jong hi kagel in ahile, akeiho neo lai jinga jong kageldoh tenga ahi tengle, loi le pai ding ho hi akivaimo jin. Hitichun khosah kholhang ahin, loi le pai te ho hi kichom kom ji ahin, kapa te ho aneo lai phat ding chu kaga gel kit na hile, keiho neo lai phat sanga chu kho cheh kit ding ahin, khosung veng sunga chun aucha uvin ana kigop nauvin tin, chuteng jongle jet le vei a khosah kholhanga aloi agol ding te ho jong akivoppi ding chu um intin. Kasei nom chu ahile, kapa te aneo lai uva, adeh in tunia pa ahin, aloi agol ana kivoppi ding ho toh akhosah ding dan u chu kalungin kagel in ahile, athomhao ding dan u chu kagel in, aloi apai te ho jong aneo lai khankho thu chu, ahiloule ana kivopna te ho chu gel u hen lang hile, tunia angainatna sang uvin hiche jouse chu geldoh hen lang le, apunat cheh ding u, angai cheh diu ti kageldoh in, hijeh chun kapa aloi apai te ho jouse, tuni nikho a hung kalsong ho jouse chungin jong adeh in kipa thu kasei in ahi. Chuteng le kapa hi pute langkai in jong ahin sei tan, kapa pute ho chu aphat lai jin Songdoh ana cheng uvin, kapi le kapu ana kichen lai phat u hitan tin, kapa ho hin ahoulim teng uva le apu pau min hi aha sei jing kei uvin, huche lai phat chun houbung ho hi um nailou ahin, keiho neo lai hin asei jiuvin, Pu Dousei, Pu Dousei ati jin ama hi kapu U Dousei min lou ahi ti jong chu pute a konin jong akija tan, apu pau, amin lo pa in alungset chom dan ho jong ana sei jin, chuteng jongle pu phatah ana nei hi ahi jong akilangin, amin pha jing kei, insunga tapkonga katoukhom teng ule amin pha jing kei ahi jeh chun, hitobang pite pute pha anei jeh in jong, pite pute chunga jong kipa thu kasei jin ahi. Phat hung che dungjui kit hin, sum le pai le naote ho, kasopite ho thimjil na ding khohsahna jal in, Tuibong langa, quarter langa khun ana um kit uvin. Chulai muna jong chun, aloi apaite ho athah beh beh jong ahin kisem kit in, masanga akhet kha pilou ho hijongle, huchulai aumna sung uva jong kingailutpi tahtah ahin nei kit in, aman jong hitichun insunga jong ana sei jin, tuni phat hin ken jong kapa in eidalhah tah jeh u chun, ahetlou kha ding u chu kanom poi, khat le ni te ho jong phone kabol in, amaho jong melmun aum thei uvin ahile, S. Khomunnom, Tuibong quarter a um ho jouse, kapa ngailua hung ho jouse jong atumbeh in jong phat chomkhat nana chenkhom nauva, nakingailut nauva nahung lhah jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kasei jin ahi. Chuteng jongle, abul langin ga kisei jin le chu, hoi jeng ding hin kaga heimil jep kit in. Tuni nikho phat hin keiho chu koite kahiuvam ti jong kaga phongdoh nom in. Kithang-atna le kijapina ding hilouvin, keiho jong hi tellang tella khat chu kahiuvin, Chongphut te chu kahiuvin. Chuteng jongle ka inpi teu hi Saitu a hi kingai nalai kahiuve ti jong chu kaga phondoh hihen lang. Insung thu a jong kikaigomna aumin, keima insung tellang sunga Chongphut kiu hilouvin, naopate ho, Telngo ho ahin, adang dang ho jong ahin, insung thu a jong hi, ama jong phat chomkhat chu ana kimangcha in, hiche ngailutna jal a hung lha ho jouse jong, Tellang insung mite ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in. Chuteng jongle, kin thimpu a eihin panpi ding u, tuni nikho a kapa lungdamsa koidohna dinga eihung panpi ding u, Pastor pa chunga jong kipa thu kasei jin, aphat huma ahung lhun thei a, chuteng jongle mithi le mihing umkhom thei talou ding, keima ho bouseh eikingansi diu hile kakoidoh ngam lou ding u ahin na. Hiche a kin natong dinga hung Pastor pa hin, Reverend Pu in jong ahin jui kit in ahile, Reverend Pu chunga jong kipa thu kasei kit jin ahi. Tunia kapa neo ngailu a hung kalsong tampi tah jong chu kasei tan, kapa jal hin, kapa hin, jal hin, chate ho ahin nei jin, hiche achate ho vang hin, ana kihe khalou mun chom chom cheh a um ana kihi ta jongle, kanaote ho, numei ho, ahung lhung ho, insung mite hon jong khohsah tah in eihung del uvin, tunia kin nei ding, numei satha nei ding nei jong ahiuvin, jingkal tha in phachom tah gari thum lang in ahung uvin, akhohsah nau kachang uvin, Momai nungsang te ahin, chuteng jongle Chongboi nungsang te jong ahin, mun dang dang a ana kisei kha jing hijongle kakipah in, chuteng jongle pite pute ho, keima langa ahin, kanu pate lang te ho a kon jong ahin, keima ho nei ngailut nau le kapa neo in eidalhahna chung uva nei lunghempi uva nahung nau hi, neihung vil nau hi, neihung lhatpi nau hi, nangho chung jouse a jong kipa thu kasei kit in. Kapa hinkho thusim neokhat gasei inge kating. Kapa hi, amaho hi, phat lai chun kapi kapu te hon doi ana houvin, ju le sa chu ana nengin, hijeh chun amaho hi, muinam toh hin kivat lou te ahiuvin. Alol u jong akonin, mihon jong athem uvin, an neh ding seh uleh muinam toh hin aneh khom peh u ahi. Chua kaga seidoh nom chu, tu gal sunga jong hin sepai ho koma line eilasah in kaga jui in, hiche lang Tedakhong kom langa khun, Damnoi langa khun ngaman a kache hon ahi. Sepai ho umna khel langa hi. Kasot behseh hon phat chun sepai ho chun eihung koudoh uvin. Ahinkho thusim a dinga adang dang chu umta jongle, afelna ho hi, hi muinam ti ho, hi sa le nga ti ho akhohsah uvin, ngamat ho jong hi athem uvin na. Hiti chun hinkho ana mangtou uve ti jong chu tuni phat na ahung kikhom ho koma kaga phondoh nom ahin. Adammo aveisena langte ho hi ahi ahile, kanun jong ahin seitan, tua eidalhahna chung uva hin dammo lou ahin. Ahin hiche tilouvin jong dammo peipei na kin char, akin a dammo na, a BP a ahung bui kal jong aumin, akipuijin, alungsang na jong aumin, akipuijin, kanu jong hin alhem themin, kapa hi asisah in, phatesan asisah in. Achunga jong kipa thu kaseiyin, a in neipu aji hijeng jongle, akhohsahna te ho hi ajou mama jengin. Ijemkhat atile, eikou le, doctor kilhung talele, kilhung talele ahin. Hitia akhohsahna ho hi athupi mama jengin, kanu hijeng jongle, ajipa hijeng jongle, atoh phatna chung hoa kipa thu kaseiyin ahi. Chuteng le, kapa in akivoppi a, hinkho ana mankhompi a, tuni nikho a chulai program a panglou, akingailutna jal uva program a min chung hijongle, houlimna hung nei ho hi, angailu dehset uve ti jong akimu in, hitobanga imin chon louna ho a hi, houlimna ho pou hi ana kimang behseh lou ahin, angailu tah tilou chun aman lou ahi jeh in, tunia program a min chong lou, kapa ngaina a houlim ho jouse chunga jong insung mi thakhel in kipa thu kasei jin ahi. Achaina dingin kapate hi mi thum ahiuvin, hiche mi thum, pasal thum ahiuvin, pasal thum lah chun ama hi aneo pen ahin. Ken jong haosa kahin pua panin kangaito in ahile, kachenkhompi ijat um jongle, kakhu hi amaho sanga kapuhnat jo ding, kangailut jo ding ti hi kahe in, kachenkhompi ho ahin, kanu kapate ho ahin. Thi ni man ni jongle lungna chimsel a katheina ding ti khu hin kagel in. Kipana imu teng jongle, obem setset a lungna chim a, nuina ding hinlang kipana ding hijongle tia khu hi kangailut ahin. Hiche kangailutna lah khat a chun kapa jong hi gamchom munchom a mangthai louva, kakhu a, kalhanmol a kivui thei dinga um jeh in jong Pathen kathangvah kit in, mabana jong ka insung mi ahin, kachenkhompi ho ahin, gamlah a, tuilah a mangthai louva, mabana jong chu hitima a kachenkhompi ho toh, ka insung mi ho toh kivui den ding, lum den dingin kadeisah ho jouse jong Pathen koma kataona ahi kit in. Chuteng le hiche laiya hin neokhat gasei beng kating. Kanu neo le kapa neo hi program a hin 1988 kumin ana kicheng hon in ti akisun in. Amani ahung kichen hon lai chun kei jong hin khu chu kana hetan. Neocha chu, chapangcha chu kana hin nalai jin. Ale, kanu neo hi amin lhunga hi Ningkholhing ahin. Anu le apa hi kapi le kapu hi Lunkhoho, D Lunkhoho, D chun Doungel atina ahin, kapi min hi Lamniam ahin. Amaho hi Chingphei te ahiuvin. Chingphei te ahiuvin, huchilai phat a dinga chu Chingphei khu ho jong hi, inu neo te hung kondohna chu ana hi jeh chun, kithang at um kasauvin. Mun dang dang a chun iti chu kahepouvin, akeiho lhanga chun Chingphei te akiti ahile, kichep golse hihen lang hijongle amin u athangin, ti chu ngaisangna tah chu kana nei uvin, kapite kapute ho jong hi, hiti chun ahung u jongle, lungmonpi thei tah ngen le, akoma hepi hepu tia sum thumna ding hihen lang, idei ingai thumna ding hijongle, lungna vah selsel in akithum thei jin. Hijeh chun hitobanga pite pute ho kana nei ho jeh uvin jong, kapite kapute ho chunguva kipa thu kasei kit in. Pite pute ho chungchang ahin, insung thu dola, kanu kapate ho khela kahung houlimna hichan chu hung hihen lang, tuni nikhoa avel a kasei nom chu ahile, kapa neo pa hi, amilai pa hi umlou ahin, gal le tol jeh in ama jong mun choma um dan ahin, ahung nom in, ahinla hung matna thei chu ahitalou jeh chun, chapa, tuni nikho hin napa lung chunga ahithei dan dan in, nabol thei dan dan in ana vaihom tan ti chu ana sei jeh chun, kasei thei, kasa thei sun sun hichan hihen lang, kabol khel um jongle kapa ahin, insung mite ho jong ahin, lunghimona neipou hitin, insunga mi upa khat hina jal a houlimna kanlahna chunga, hung kalsong ho chunga ahin, mipi ho jouse chunga ahin, nachung cheuva kipa thu kaseiyin, hichan chu keima phatna kahung houlimna hitante, kakipah e. Insung mite kichai ta. Houlim di. Le, phat ban a cheu hitin tuin minister pa, pastor pu phat hiding ahin aman. In muna kona hahdohna le vuilimna kin hi aman aboncha chaichan gei in kilah ding ahitan tuin Pathen phattheibohna chang pumin pastor pan phat mun la dingin nakou tauve. Tuni eiho tohgon hilou, Pathen in hiche insunga dinga akin gon ho eilhunsah nauva lunghem aum lheh jengin, mi thi cheh cheh jongle pasei khohen thi hi agih dehset in, ajeh chu kipa golnop laitah a hitobanga insunga dalhah hi. Miho kipa thanop laitah a insunga dammo lou hela mipa in eidalhah u hi aja jousen lunghempi ahin. Ajouvin Gambih Executive langa Pu Chairman ahin, Women Secretary ahin, Men Chairman in ahin sei bangin, tongkhom khat hina in jong athu pung 6 makhai ti vel a chun kaja in, janlhah in Christmas jan lenkhom jong ibol cheh diu ahin, 12 pung 1 lang ho kihah cheh ahin. Hia chu ipi kol ahi tadi o tia chu kalah le Nu Lucy in Pa Seikhohen damlou thu in, umlou thu in seijin. Imutna ho ahi tapon, alona ji umpon hijongle Pathen in inluma lungmong tah a kilhadoh thei a phat te ho eiphalpi jiuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Mihem in kin gon jat chom chom kinei jongle, thi nikho hi Pathen kin gon ahi jeh hin, pel theilou ahin, tunia Pathen kin gon insung mite eigonpeh in lah uva hi, insunga mipa kum lhingset a thi hi, Pathen phattheibohna lentah khat in jong kagel in, Pathen ithangvah uvin ahi. Mipa tamtah in khangdong achate ho avou jong natpi a, nisa ahin, thildang chom chom a ahin, avui aumin tuni hin, tuni in mipa lhakihsa Pu Seikhohen hi anung ama, ajit avei a, aji acha, atu amoute ho, achate hon akauvin, Pathen in phatthei aboh in alhonpen, achapan ahin sei bangin mipa lolhing tah ahi ti hi muthei jin aumin ahile Pathen ithangvah uvin ahi. Inneinu kanu Nengcha hi ahung houlimin voujang nan um kasa lheh jengin, Gambih sunga tongkhom khat hina in, Gambih thah lih lih toh akihi le toh le tham atamin, hiti hin akikimuto jingin ahile, ina damlou kahin dalha e tin kihou kikhen khen le jan hijongle sun hijongle jingkah hijongle kino tah in inlam adal jingin, hiti hin aji angailutna, insung angailutna ho jong hi akimu in, inneipu lhakihsa Pu Seikhohen jong hi aji chunga jong kipah lheh inte ti hi kahe in, chujongle kanu Nengcha jong hi apanlahna ho, insunga adammo aume tin, Gambih sunga amopohna ho jong lhasam louhelin pan alan ahile, vetton umtah, kihilna thei tah khat in kanu Nengcha hi kagelin, ama jalin Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin keima tah jong hilai houbung mun kagavil teng ahile, Pa Seikhohen hi BP nei ahin, BP atamjo hin khong le dah agin ho jah theilou ahin, houin ahung kai jipon, a in muna kache jin, tilkhouna thu, taona ho jong kamanpi jin, adamlou umpi ahivangin kanu Nengcha hin houbung sunga, Gambih sunga atoh ding ho lhasam louhela pan alah hi kakithangat lheh jengin tuni ahi. Pakai lhacha khat hina, tongkhom khat hina jong kapa lung chunga hin, an neipi kanu Nengcha pachatna kahin pen ahi. Tuni ivoujang nat thei dan u hi kaven ahile, mi jouse dingin ahahsa in, Bible a thina hinkho ana toh khat thusim khat aumin, hiche chu ahile Jesun angailut Mary, Martha le Lazarus, amaho hi Jerusalem a kona gamlha lou cha hi um ahiuvin. Hilai Bethany muna aum u hi Jerusalem le Bethany kikah hi mile 2 akitin, kilometer a sei dinga chu kilometer 3 le 3.2 kilometers akitin. Hiche muna hin Lazarus hi Jesun angailut, Lazarus hi athina ahile, adampon ahile, miho hin, Martha le Mary hin miho thu ahilin, nangailut ana e, nangailut Lazarus nasopipa adamoi, tin thu athot in ahile, Pakai Jesun jong hiche chung thu chu ajah phat in, ni ni aum be, tin akisei jin ahi. Thu ahin thot nau hi nikhat lam ahin, ni ni aum be a, ajinga ache ahile ni thum nin agalhungin. Hilai muna chun Jesu Christa in mi kivoppi cheh jongle, Mary, Martha le Lazarus hi akingailutpina, aki close nau hi nasatah in muthei jin aumin. Hilai muna hin Jesu Christa hilai muna ahung lhutna chun, che dinga aseijui teho toh akitim a chun, amahon jong Bethany lam chu ajon uvin ahile, Mary le Martha aheng lhona ahung e ti ahet phat na chun, Martha ahin, Mary ahin, Jesu lem dingin ache uvin. Hia chun Martha in, Pakai, nang um le chun kasopipa thilou dinga, atin ahi. Hijeh chun Jesu in jong, tu jinga jong nangin Pathen henga nathum chan chu, Martha in Pathen henga nathum chan chu Pathen napeh ding ahi, atin ahile, chang 23, John bung 11 chang 23 ahin, Jesun amanu jah, nasopipa thoudoh kit ding ahi, ati. Martha in ajah, ni nunung nia thokit nia athoudoh ding chu kahi nai, ati. Jesun amanu jah, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Lazarus thi hi Jesu in akineipi ahi jeh hin, apun alheh jengin chang 35 a chun, 34 a chun, hoiya nakoi uvem tin lhan lam a chun ache uvin ahile, Jesu jong chu avo jang ana in, akap lha jengin, Bible a chun Jesu akap tai tin akijih in ahi. Tunia hi thina kiti hi Jesu phat lai, Pathen amatah phat lai jenga jong thina ana umin, ikana ho jong hi Pakaiyin eilunghempina ho, mihem ahina lhingset, Pathen ahina lhingsetna eiho ikanau jong hi Pakaiyin adeisan in asopipa Lazarus chungchang thu ahin ana mun ahi. Tunia eiho ikanau hi amasapen hipouvin, mihem ho lah jenga jong hilou, Pathen amatah leiset a alen laiya jong akingaipi, asopi athi a, akalhah jeng ivet na hile tunia ikanau hi Pathen in asumil poi ti hi kichehtah in muthei jin aumin Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni hin insung mite hon kilhepna ding tamtah ho lah ahin, mipa kum lhingset a thi hi homthot aum laitah ahivangin, tunia insung hi mipa in lolhing tah in insung amapui e ti hi muthei jin aumin, hijeh a hi insung mite hon jong mipa dang ho toh teleu hen ikilheppi nau jong tamtah um dingin kagelin, hijeh a hi tunia insunga mipa hi tulaiyin mipa lolhing tah banga kigel tamtah uma, tahsa damlou jeh a mollim ho chu thil chomin ga um ta jongle, khangthah khangdong hi a, ju le sa a mipa in tuh joulou mi tamtah ho igelin ahile tuni hin mipa in thi jongleng kalung among tai ati hi, hitabanga asei theina hi tunia akoma vela tou amoute achate ho nangho jouse jal a lungmong sel a choldo ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiti hijeh chun mithi le mihing umkhom thei talou ding ahijeh hin, insung mite hon Pathen thu a ikilhep lungmong diuvin Pakai minin temna kahin neijin ahi. First Thessalonica bung 4 chang 13 a kona chun, sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a na umlouna dingun, A imumilte ho thudol helouva na um dingu kanom poi. Jesu athi in athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti ihe uve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija, ana hing nalai changse hi, a imusa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ahiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah o toh vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho changse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo changse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom dingu ahi. Chule chutia chu eima tihchan a Pakai toh i umkhom dingu ahi. Hiche jeh hin, hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Tuni hin Bible in mithi le mihing umkhom thei talou ding, chujongle leivui a kisem nahin, leivui nasoh kit ding ahi, tia aseina mun ahin, Board of Deacon ahin, GC ho ahin, KBC Central Church Hawlai Khopi Pastor pa ahin, chujongle nute pate dol ho, u le nao, gamla le nai hung kalsong ho jousen, tuni kin ibolna diuva pan nahin lahpeh uva, insung mite a dinga lungmonna, lhamonna ahi ding hi itaonau ahin, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuhin vahchoi la khat sao hitin, vahchoi la isah sung uvin, gollhang hon kong ho suhtupna hin nei uvin tin, ahin suhtup chai teng uva ahile, vailhahna le taona iman uva le lhan lama ina che diu ahi. Thina lui ka. Itounau jong asot thim tan, thina lui gal a khopi hoitah aume. Aloupi ji koiman seijou lou ti Pathen vahchoi la sao hitin. Chea chu gollhang hon kong ho hin suhtup peh uvin Pakai min kahin teme. Hello, hello. Thina lui gal a khopi hoitah. Aloupi ji koiman seijou lou. Ji koiman seijou lou. Chua nilhum ngailou, thina jong pul ngailou. Chua nilhum ngailou, thina jong pul ngailou. Chungsan a khopi nomtah a chun. Khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou. Chua nilhum ngailou. Thina jong pul ngailou. Thina jong pul ngailou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Gam a chun lhandampu le mithengte cheng. Chungsan a khopi nomtah a chun. Khopi nomtah a chun. Chunggam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Chunggam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh acheng ui. Cheng toh acheng ui. Chua chun ahsi bangin ayemsel jing ui. Chun ahsi bangin ayemsel jing. Chungsan a khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou. Chua nilhum ngailou. Thina jong pul ngailou. Thina jong pul ngailou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Gam a chun lhandampu le mithengte cheng. Chungsan a khopi nomtah a chun. Khopi nomtah a chun. Lhagao mangsa cross phunga lhutsuh u hite. Lhagao mangsa cross phunga lhutsuh u hite. Kelngoi hon lah a lhalut u hite. chu i ding uva van le lukhuh hiding. Ahile, tuni nikho hin hiche insunga ilunghem iphuldou nauva, ipa i Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hiche insunga Pathen in mipa alahmang ta hijongle, minu hatna hin pen tin, chate hatna hin pen tin, Pathen in insung mite lhamonna hin pe tahen. Mithi le mihing umkhom thei talou ding ahi jeh hin, tuni hin lhakisa Pu Seikhohen, nangma houbung mi le gambih mi nahi toh kilhon in, Pakai lhacha keima Pastor Lhunkhongam Haokip in, tuni nisim tarik 3, alha 1 kum 2026 ahin, hiche insunga kona, khosunga kona, houbunga kona, Pakai lenggam nikho ngah dingin, hilai insunga kona, vai kona, hung kivai le talou dingin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, lhadohna kahin nei tan ahi. Pathen henga taona nei ute. Pakai lungset them Pathen, Pakai. Hinkho neipa nangma nahin. Pu Seikhohen, asen atuija nangman phatthei naboh a. Ji le cha, Pakai nangman tamtah napeh a. Pakai Pathen, tuni nikho a hinkho lhenga nangma angsung hin jon thei dinga phatthei naboh jeh in namin kathangvah in ahi. Akom avela, aji achate ho, akap ding, amao ding, ahom tho ding nangman chanu chapa napeh jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai, mihing le mithi umkhom thei ding kahi talou jeh uvin, lhan lama dingin nalhachan kahin lhadoh in, kinti ho jong kitup tah a kachai uva, insung mite dinga jong damna, lhamonna, phatthei neiboh peh diuvin nahenga kahung taovin ahi. Hiche ho jouse nangma panpina ngaijin, Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Pu Head Deacon in cross pu intin, lhan lam ana che tau hite. Ni hung neilou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun ni hin ding. Pon loupi sil in leng in vetsate. Kei dia jong mun umna chu gama chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu mu kanom, kalungkham bana dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. mun a gollhang pasal tha lai hon kitup tah a kin ho toh theina dinga pan ei lahpeh jiuvin, insung mite ho thalheng in jong tunia kin thempu hin en jong achung cheh uva kipa thu kahin sei jin ahi. Bible chang mun khat mun ni ana sim u hitiuve. Genesis bung 3 chang 19 a hin Pathen thun hitin asei jin ahi. Leiset a kiluidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namai a ulsa longa an neh nakihol a, an naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui nakile soh kit ding ahi ati. Revelation bung 14 chang 13 a, chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu athohgimna a kona cholnga ding ahiuve. Anatoh cheng uvin, anung ajui ahi jeh chun, ti Lhagaovin asei jin ti kajai. Pathen in athu isimnau phatthei eiboh peh u hen lang. Ibonchauva hi leivui a kisem ihiuvin, tunia hi ipu ipau, isopi pau, ingeitau hin eidalhah uva, leivui a soh kit ding ho eikomu peh jiuvin jong Pathen ithangvah uvin ahi. Hiti ahi jeh a chu, tukal a kona hi Pakai tahsan a thi ho jousen, Pakai angsunga Pakai jin leiset lungngaina ho, na le sat ho, igenthei ni kah ho jouse hi ihiu eithehpeh diu ahi jeh in, ipau Pathen chu thangvah in um hen. First Corinth bung 15, chang 51 a 42 a konin, chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Mun mang thei a kitu ahin, mun mang thei louva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat a kikaithou ahi. Tahsa vou a kitu ahin, lhagao vou a kikaithou ahi. Tahsa vou aum ahile, lhagao vou jong aumin ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut mil lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen a chu, heikhat sunga mitphat kal louva ibonchauva ikikhel soh dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin mun mang thei lou chu akivon a, thithei jin thithei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mang thei jin mun mang thei lou chu akivon a, thithei jin thithei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avel lhum tai tia kisun chu guilhung ahi. Vo thina, najona hui ham? Vo thina, namidehna hui ham? Thina midehna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakai u Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoijin um hen. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin leiset a leivui a kisem ihi jeh uva hi, hiche leiset hinkho hi akichai tengle tonsot gam ijot diu ahin, leiset gimna dalha a, na le sat dalha a, Pa koma Pathen tahsan a che ho jouse, mi hampha, mi nunnom ahiuve ti hi Pathen thun eiseipeh toh kilhon ahin. Tuni hin Pakai tahsan ho hi, hiche leiset gimna sanga hi, mun nom jo, mun pha jo Pakai koma che hi ti hi Pathen thun kicheh tah in eihil uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Vetton umtah, chujongle tahsan umtah, lungmon umtah Pa Seikhohen in eidalhah nau chunga hin, insung mi ahin, ajet vei a ho ahin, avel a ho hin lei chibai bol thei thei in bol u hitiuvin, lei chibai bol thei lou ho jousen, ikhut veilang cheh a nadomsang u hitiuve. Isopiu, Lhakisa, Pu Seikhohen, ama hi, mun mang thei a kitu, thi thei a kitu ahin, thokit nikho le Pakai Christan ahin kaithou dinga inganseu ahitai. Hijeh a chu, thokit nikho a Pakai Christan ahin kaithou dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Lhunkhongam Haokip in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Pathen henga taona nei u hitiuve. O Pakai, tuni kho hin, ka it tah u, ka dei tah u, insunga mipa, minu dinga aji ngaitah, Pakai kum lhingsetna nangman leiset hinkho napeh a, damlou hahsatna in tamtah hinkho nanei jongle, insung mite dinga damna napeh a, aman jong eidampeh jal uvin namin kathangvah uvin ahi. Tua hi keima hon lei chu bei kahin bol uvin, leivui chu leivui soh kit ta dingin, nathutep kahin bol uvin, nathupeh kahin bol uvin, tuni nikhoa kahin bol u hi Pakai insung mite a dinga netna gimna cholna hilouva, kilhepbena le Pakai Pathen nangma ngaibe chenna, lungmonna lhamonna kanei diuvin phatthei neibohpeh diuvin nahenga kahung taovin ahi. Tua hi leivui chu leivui soh dinga, gollhang ho pasal thah lai hon pan ahin lah diu ahin, atong atham ho jouse jong nangman phatthei neibohpeh diuvin Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Pathen vahchoina, ajou a isah ban u chun sa kiti din, gollhang hon leisa in pun ahin lei diuvin, ti mu ve. Kinte ho, kitup tah a. Kinte ho, kitup tah a, in bolpeh uva gollhang ho chunga kipa thu iphong uvin, Pathen in phatthei boh u hen lang. Cross simdohna kahin nei jou tengle, Reverend Pu in hilai muna kin chaina taona hin manpeh le kipa um intin. Akisa Pu Seikhohen Haokip, apen kum 1966 ahin, athi ni tarik 3, alha lha 1, kum 2026 ahi. Hilai muna hi Pakai ahung kahse a, alungmun idalhah diu ahitah jeh hin, kinte ho achaina kipa thuseina thangvahna Reverend Pu in taona eimanpeh uvin tin, in lama cheu hitiuvin, insung mite dinga lhamonna maicham taopehna jong neikhom diuvin, tuni ahung kalsong ho jouse jong Pakai minin temna kahin nei e. O Pakai, thina nikho hijongle nalungsetna jalin kin ho kachai thei tauvin, chujeh hin namin loupi kathangvah u ahi. Kasopipau hiche lai muna thokit ni ngah dinga kadalhah diu ahin, akina kisalel ho in lam kajot diu ahin, nangma lungsetna naphattheibohna kangaicha kit uvin, Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Kangai ta